Njega će zadirkivati. He's going to feel alone. Osjećat će se usamljen. He's going to get down in life and maybe want to give up. I sigurno će mu biti teško u životu, pa možda će čak i želiti da odustane. Remember how I didn't get my miracle? Now I'm a miracle today. Sećate se kako ja nisam dobio svoje čudo, ali sada sam ja čudo za Danijela. Circumstances don't change sometimes. Okolnosti se možda ponekad neće promeniti. But when your heart changes, ali kada se tvoje srce promeni, I'm telling you right now, kažem vam, baš sada. My dad and I were talking. Moj tata i ja smo razgovarali. Last night. Sinoć. And we were discussing about how I, in my life, would do this all over again if only one person has changed. I razgovarali smo o tome kako bih ja u svom životu ponovo prošao kroz sve ovo ako bi se život samo jedne osobe promenio. He admires that. I on se divi tome. And I admire him. A ja se divim njemu. My parents are my greatest example. Moji roditelji su moj najveći primjer. But I'm telling you right now, ali kažem vam sada, that even though my dad doesn't understand what I'm trying to and can't understand, da čak i ako moj otac ne može zapravo da shvati, and admires it, a divi se, this is the best way to explain it. I to je najbolji način da objasnim. I knew how much a miracle like that would have been for me if I was dead. Ja sam znao koliko bi za mene tako jedno čudo značilo da sam ja na Danijelovom mjestu. It's love. I to je ljubav. It's love. To je ljubav. I love you. I ja volim vas. Forget about the 30,000 invitations. Zaboravite na 30.000 pozivnica. Forget about the fact that I spoke to 1,500 times across 43 countries. I zaboravite na to da sam 1500 puta držao govore u više od 43 zemlje. Forget about 100 million people who found out about my story through YouTube. Zaboravite na 100 miliona ljudi koji su saznali o meni preko YouTube-a. Forget about the governments who asked me to speak to their Congress about the value of life. Zaboravite na vlade koje žele da govorim pred njihovim kongresima i da im govorim o vrednosti života. Forget about the several presidents I've met. Zaboravite i na nekoliko predsjednika koje sam upoznao. Yes, it was great to meet everyone I've met. Da, bilo je divno upoznati sve te ljude koje sam sreo. It was great to meet the royal family here in Serbia. Bilo je divno upoznati i kraljevsku porodicu ovdje u Srbiji. It's great to meet the first lady of the president here in Serbia. Bilo je divno upoznati i prvu danu, suprugu predsjednika ovdje u Srbiji. It was great to meet Novak Djokovic. Bilo je divno upoznati Novaka Đokovića. And then Milošević from the national Serbian team of football. I onda Savo Miloševića iz nacionalnog tima. This is great. To je sve odlično. But if I was born without arms and legs, ali ako sam rođen bez ruku i nogu, to find that my hope da bi shvatio da moja nada is more than worrying about no arms and no legs. Je mnogo više od toga da brinem o tome što nemam ruke i noge. If only tonight I spoke, ako bi samo večeras govorio, and only one of you were changed, i kada bi samo jedna osoba među vama se promenila, I would do it all over again. Ja bih učinio ponovo sve. Not because of my strength, ne zbog svoje snage, but I want you to know that there is a God who has set us free. Već zato što želim da znate da postoji Bog koji nas je oslobodio. From the greatest things. Od najvećih stvari, greha. The greatest worst things. Od najgorih stvari. Sin and death. A to su greh i smrt. Can you see why I have strength? Da li vidite zašto ja imam snage? It's not Nik Vujicic. Nije Nik Vujicic u pitanju. I'm not an idol. Ja nisam nikakav idol. I'm not a superhero. Niti superheroj. I cry. I ja plačem. I cry. Plačem. We all cry. Svi mi plačemo. We need each other. I potrebni smo jedni drugima. We need God. Potreban nam je Bog. And I want you to know. I zato želim da znate that you're not alone. Da niste sami. Dream big. I sanjajte velike snove. Never give up. Nikad ne odustajte. Do your best. Dajte sve od sebe. And God will do the rest. A Bog će odraditi ostalo.
Someone came up to me, Neko mi je prišao and someone came up to me and said, "You're my idol." i rekao mi, ti si moj idol. I'm like, no. I ja sam rekao, ne. No, you think of me as a great example. Onog trenutka kad pomislite na mene, da sam ja neki veliki primjer, Jesus is my example. ali Isus je moj primjer. He had no sin. On nije imao nikakvog greha, And he died on the cross a umro je na krstu za nas, for my sin. za moje grehe. Because he loved me so much. Zato što me je toliko voleo. He proved that he was more than a man, I on je dokazao da je mnogo više od čoveka. raising himself from the dead. Kada je vaskrsao iz mrtvih He said, "If you believe in me, i rekao, ako u mene veruješ, I will raise you from the dead." ja ću i tebe vaskrsnuti iz mrtvih. I could die tonight. I ako umrem večeras, My wife could die tonight. moja žena bi mogla da umre večeras, My baby could die. moja beba bi mogla da umre She's večeras. 20 weeks pregnant. Moja supruga je u 20. i mogla bi trudnoća. What's the point? A šta je poenta i suština? Tomorrow is not promised. Sutra nam nije obećano. And our life, A naš život, look, I'm telling you, it's okay. i zaista želim da kažem, o redu je. Ako svaki dan ideš u kafeterije, znaš, da kažeš kafe, kafić. I ako sedneš tamo i sipaš kafu, i sipaš šljivovic, ako znaš I don't get drunk. Ja se ne opijam And yeah, I have šljiv. i I drink šljiv, popijam šljivovicu. of course. Da, But I don't get drunk. ali se ne napijem, I didn't have sex before I was married. niti sam imao seksualne odnose pre braka. There are choices in life. Postoje izbori u životu. When you line yourself up, you know you're not perfect, it's one day at a time. I kada znaš da nisi savršen, ali ideš korak po korak. Get to know him on a personal level. I zato upoznajte Boga na jednom ličnom, intimnom nivou. I wish I could hug you all. Voleo bih kada bi sve mogao da vas zagrli. Oh, I wish. Baš bih voleo. But I know someone's going to take me home. Ali znam da će me neko odvesti kući. If I hugged you all, Kada bih me sve zagrlio, my arms would fall off. ruke bi mi otpale. I love you all.